Адна з 10 запаведзей хрысціянства «Не убей» стала лейтматывам выставы пад такой жа назвай, якую ў мемарыяльны комплекс «Брэсцкая крэпасць-герой» напярэдадні Дня усенароднай памяці ахвяр Вялікай Айчыннай вайны прывезлі супрацоўнікі музея сядзібы Льва Мікалаевіча Талстога «Ясная Паляна» з Расіі. Умоўная экспазіцыя падзелена на дзве часткі. Першая расказвае, як гады ваеннага ліхалецця перажылі ў Яснай Паляне. Другая — аб глыбокім пацыфісце, гуманісце, чалавеку, які сам прайшоў Крымскую вайну, ведаў, што такое пакуты і смерць на вайне, Льве Толстом. Мы считаем, что это очень уместно именно здесь, в Брестской крепости, когда мы понимаем, что именно здесь проходили такие события, и человек подвергался невероятным мучениям, страданиям, и что, конечно же, эти события нужно помнить. Аб вайне Лев Толсты напісаў усім вядомую кнігу «Севастопольскія рассказы». Лев Мікалаевіч заклікаў многімі сваімі творамі і публічнымі выступленнямі да неабходнасці паважаць чалавека. Гаварыў, што вайна — бязглуздзіца і людзі павінны любіць адзін другога. І гэта самае галоўнае ў жыцці. Войну Льва Николаевича и войну Брестской крепости все-таки объединяет одна тема войны. Те утраты, которые нанесет, независимо от того, на какой земле она происходит, в какое время, но война приносит только несчастье всем людям. Поэтому тема «Не убей», которую привезли наши гости из Ясной Поляны, она действительно нас объединяет. Кіраўніцтва мемарыяльнага комплекса «Брэсцкая крэпасць-герой» лічыць, што прадстаўлены праект вельмі актуальны да Дня памяці ахвяр Вялікай Айчыннай у абласным цэнтры і спадзяюцца на далейшае супрацоўніцтва з музеем сядзібай Льва Талстога. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».